Аҳәынҭқарратә аҭҵаарадырратә усбарҭа аԥышәаратә патологиеи атерапиеи Аҟәатәи ринститут аԥҵоижьҭеи 95 шықәса аҵра иазку аиубилеитә анаука-практикатә конференциаҿы иара ашьақәгылашьа, иахьатәи амш азы имҩаԥнаго аҭҵаарақәа ирзааҭгылеит. 1927 шықәса нанҳәа 27 рзы иаартын адунеи ахьынӡанаӡааӡо раԥхьатәи априматологиатә центр. Уи аахыс 95 шықәса мҩасит. Ари аамҭа иалагӡаны амаамын ааӡарҭа адунеи зегь аҿы еицырдыруа аҵарадырратә приматологиатә центрны иҟалеит. Акыр шықәса зҵазкуа анысымҩаҿ аинститут иахнагахьеит акаҳарақәагьы, ашьҭыҵрақәагьы, аха ауадаҩрақәа ириааины аусура еиҭашьақәыргылоуп. Иахьа аинститут аҿы афундаменталтә ҭҵаарадырреи апрактикатә гәабзиарахьчареи рызҵаарақәа рыӡбаразы ихадоу аҭҵаарақәа ирыцҵоуп. Аконференциа хықәкыс иамоуп абиологиеи амедицинеи еиуеиԥшым рхырхарҭақәа рҿы азҵаарақәеи алшарақәеи рылацәажәара. Иаартны исҳәоит, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аексперименталтә патологиеи атерапиеи ринститут академиа апрезидиуми академиатә еилазаареи рымацара ракәымкәа, Аԥсны зегьы алаҽхәоит, ргәала дууп. Избан акәзар, ари аинститут асовет аамҭазы ахьӡ-аԥша хара ицахьан, адунеи иахыҵәахьан. Ауаатәыҩса зегьы ргәабзиара иазкны имҩаԥнагоз аҭҵаарақәа ирыбзоураны. Иахьагьы аинститут аҭҵааратә коллектив абарҭ атрадициақәа ирыцҵо адырра ҿыцқәа аԥырҵоит. Аконференциа аусураҿы ас еиԥш иҟоу ахырхарҭақәа ирзааҭгылоит априматқәа рҿы аексперименталтә ҭҵаарақәа, ажәра афизиологиеи апатологиеи, агематологиа, аиммунологиа, авирусологиа уҳәа. Ҳаинститут аҿы еиуеиԥшым атемақәа рыла аҭҵаарадырратә усумҭақәа мҩаԥаагоит. Актәи уи амаамынқәа рыҭҵаара. Амаамынқәа рҿы ахәшәтә маҭәашьарқәа рексперименталтә ҭҵаарақәа амҩаԥгароуп, урҭ ршәарҭадареи насгьы алҵшәа бзиа амоу иамаму аилкаара азыҳәаноуп. Егьи ахырхарҭа уи Аԥсны иқәынхо ауааԥсыра зықәрахь инеихьоу, насгьы ақәра дуӡӡа нызҵахьоу ауааԥсыра, убри ргәабзиара маӡас иамоу аилкаара аҭаҳҵаауеит. Уи адагьы, абри ковид чымазара аныҟала инаркны, ҳара ҳаинститут аҿгьы аусзуҩцәа даараӡа ирацәаҩны аҽаладырхәит, убри аҟынтәи ковид 19 еиуеиԥшым аганқәа, ауаҩԥсы инихьлагьы иарбан лҵшәақәоу, ихьанҭоу лҵшәақәоу изаанаго, убырҭгьы аҭҵаара нап аҳаркит. Ари аконференциа иалагӡангьы уи иазҳәоу ажәахәқәа рыла аҳақьымцәеи насгьы ҳара ҳаинститут аусзуҩцәеи иқәгылоит, еиҭарҳәоит. Аконференциа аҽалархәразы ааԥхьара рыман аклиникатә медицинеи априматологиеи аинфекциатә патологиеи уҳәа рыспециалистцәеи арҭ ахырхарҭақәа ирзааигәоу аҳақьымцәеи. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.